Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Lakini kwa hii nia nataka watoto tu waseme. Kugira kumbe by'ukuri ko bagiye. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Turahimba kuno munsi ubona ko ari gitangaza Imana yatugiye ubuntu. Watu twibaze kandi tukaba tujye guhimbaza umunsi w'ihejuru. Rero sinde kubarandira ariko ngo twama tubikora buri mwaka tubatanga icegeranyo imbere ishenge twebwe umwaka wose tutangura kuri Noel ugahera kuri Noel. Je n'abagenzi bacu be dukorana na Kumusabe twegera dukorana Kumusabe dukorana twegere kuko mubibona twarukutse umuryango abo dukorana siko twari kumwe mu mwaka uhetse urabona ko Imana twongereje iduha abandi bashasha kuko Imana bashasha. Mbona kutumbuze cyane rero aya ni majambo agomba gushyikirizana amajambo ashika kuri atatu. Icyambere ni gusaba imbabazi imbere y'ishengero n'abarongoye abana. Nous avons été quelquefois irresponsables twarabaye babaheriyaje mu gikorwa rimwe na rimwe turacika intege ariko twagiye tubona ikiganza cy'Imana uko twagiye duhaguruka aricyo bituma ishengero twafashe kano kanya kugira ngo dusabe imbabazi ishengero ko hari aho byagiye bitagenda neza ugasanga abana bonye imodoka cyane bariko barayirera ariko by'ukuri murazi ko atari ibintu biba byoroshe ariko twasaba imbabazi. Murakoze cyane. Nta mikindi naco twagomba dushikirize murazi ko indero y'abana tutayisangije atari twebwe twenyere tuyisangije twama twabivuze umwaka uheze kugira ngo twibutsanye ibintu bimwe bimwe mu by'indero y'abana. Sindangire cyane mu gusoma ijambo ry'Imana yanateguye umunsi ariko uyu munsi utwakiriye umukiza kandi mu munyakuri rero ni cyiza yuko muri kino kinjana tugezemo tubizanya ukuri kuganiriza abana. Ubu ni cyo cyakinjana cy'igihumbi kimwe n'amajana ngaha umwana afashe telefone murabona vubaye sopetira afashe telefone yanjye arashobora kuja kuri Facebook aja kuri WhatsApp arabona ibintu sibyo bisigura ko isi yarugurutse kandi les portes sont ouvertes à quiconque ashobora kurondera amakuru. Rero n'abana mubona ngaha benshi barirondera amakuru vuga amen.
Yo tulikuwa tunasoma jambo kama tukisoma neno la Mungu. Tunaona ibikorwa by'ibimazi byaje bikora. Huduma za zabibu zitenda. Ikimazi kiravuga. Zabibu inatunenea. Ikimazi hamwe n'igicaniro. Zabibu pamoja na cyane ibyo umuntu yatanga. Abo kwa yale mtu ametoa. Tunaona biravuga kandi tunaona yanatunenea na yanatenda. Birabura na cyane. Tunaona yanatupiganiaga. Tunaona witwa Ezekia. Tunaona huyu anaitwa Ezekia. Alipojenga hekalu la Mungu. Wakati wa kufa. Yale aliyotoa yalimnenea. Yakamtetea katika hali ya juu. Tunaona huu na wengine wengi walitoa. Tunaona wanaitwa Tabita. Wana huduma alizotenda. Ya kusaidia mayatima na wajane. Tuliona na yale mtenenea. Na kwa kifo chake ikatenda. Na sisi tumefanya sheria njema. Tumetoa mpya na warozi. Kuona tuwagaza bihu. Ili waku wake. Ili mtu wote wanamuwake. Wanamuoga ili amshike. Wanamtoleake kwa kafara. Na kafara kubwa sana. Ni moja wanatoa na mapesa. Katika mifuko. Na mengine kadhalika. Kama wanaweza kuroga. Kuroga kuroga bila kutoa kitu. Kama wanakuroga ili ufe. Bila kutoa chochote. Haiwezekani hivyo. Wengine wanapigana. Kuwaka mambo kama hayo. Acha na sisi tumtolee Mungu zabibu. Kile kitakacho tutetea mbele za Mungu. Warozi tunaanza kutoa nani ya mwaka. Mapepo tuwatangulie kutoa zabibu. Unaweza kutolea familia yako. Unanuia maneno. Unasema natoa zabibu. Natoa kupitia Noeli. Kwa watoto wangu. Kwa familia yangu. Kwa mume wangu. Kwa jamii yote. Hii zabibu. Hiyo kinanitetea. Katika hali yale mimi sitajua. Yale yote mtego hii zabibu iondoe. Iondoe mitego. Hiyo inanitetea. Amena. Siku mtumishi wa Mungu alikuwa anaomba. Maombi aliyoomba. Uko Kornelio. Eti alipaa. Akawa kumbukumbu mbele za Mungu. Akaambia Kornelio. Tangu wakati wewe. Uliweka moyo wako. Kwa kufahamu. Na kuelewa. Kwa kunyenyekea. Danieli akaambiwa kwa maombi. Na eti maombi kwa isikiliwa. Kornelio akasema akapanda la Mungu. Yakakoma nukatu mbele ya Mungu. Alikuwa ametoa maombi. Achana zituweza kidude pawe kiwe manukatu. Kwa wakati wa Shetani atakufanya akute wamesha utangulia. Na ndio hiyo tunakutenda. Ni sheria ya kanisa kama. Tunakoga tunapata mema. Ni wewe unajua ndio utatenda. Ndio utajua zabibu utatoa. Zabibu haina hali ya Roho Mungu atazungumza na wewe. Na kutia moyo wako na kuongoza. Tena ni mtoto wetu. Pamoja tunaenda kuomba. Na wao unuie hiyo zabibu yako. Unuie hiyo zabibu yako. Na warozi wananuia. Yale unahitaji na wewe. Yale Mungu atasema kwa zabibu. Kama vile ya ufunguo. Kama yale Mungu atatenda. Ni wewe unajua. Shika hiyo bahasha yako. Hao zabibu yako. Tunaenda kuomba. Mungu Baba yetu wa mbinguni. Baba yetu na Bwana wetu Yesu. Jina litano majina yote. Tunakushukuru sana. Tunakutukuza kwa rehema zako. Kwa fadhili zako. Wewe ni Mungu wa haki. Wewe ni Mungu usibadilika. Wewe utakuwa mwaminifu. Sasa tunaombea zabibu. Tunainuia maneno.
nyabora kungo unaeta wala huyu muntu kikinakoze huyu muntu kitametenda reka kimuvuganire hata kimuteteye bizina rya Yesu kwa jina la Yesu atongeye kikimazi tunanuia je zabihu nami nyamijuru neza Mungu wa mbingu na nchi twamenye ko nabandi bose batanga ibibazo tunaona wengine watu wakitoa zabihu tunatanze kimazi na sisi tunatoa zabihu wewe umwanya mwana tangu wakati abari cyo kizobura kile ndio kitatutetea hazoba mu ntambara wakati wa vita kituvuganire kiwe tuteteye kize kiduga imbere yawe pae mbele za Mungu abakozi bawe byagiye bibavuga kama watumishi wako kilivyokwenda abaye mu masanga walikuwa kwa ajabu kize kitwitambika imbere kize kututangulia mbele abaye kubarozi katiwa jua oroza kitwitambika imbere kize kututetea mbele abana bacu turabatangira watoto wetu tunawatoa ku miryango yacu tunanuia jua mafanikio iki kimazi hata hizo chono ni bintu byo iharibu vitu vyote hebu bizabarozi pepo baza hebu bizabadaimo hebu bizurupfu hebu baza hebu bizabukenyoka hebu baza kufanya hebu bizuruhobo hebu baza kuhoba hebu bizababroka baza hebu bizokunaniwa hebu baza kushinda hebu bizokuruha hebu baza hebu bizokuvwa hebu baza hebu bizokutakara hebu baza ikindi chochote kitu chochote abademo batwita pepo watakunaniwa mugakira kushinda kwa nani kikimazi bwana isabihu uzochibuke mwana ukumbukaje mtanze kumpera yunga yatoa kiza kitugwani iwe tupiganie ipatikanishe nao wewe tunashikamana nao nikichanyo cha repanda na hii mazabahu uyu mwaka wose uzorangira maho ushinde ibintu bitatu kwa mambo iki kimazi isabihu hamwe n'umwami Imana pamoja na Bwana nikichanyo cha repanda na hii mazabahu ibyo biza bigwani haya tutetee umuntu wali wewe piganie mtu ukikoma koze kwa kaza dependa kwa hiyo Baba nakushimira Baba nakushukuru uzahore wibuka ikimazi ukumbukage izabihu kize gihore kivuga iwe kinatutetea ziko gifise umuntu wavuga najua kinanumana turagitongerera Bwana tunanuia kama ni msinzi iwe na ushindi kama ni msinzi iwe na ushindi Bwana tunabushinda Baba tunakushukuru kugisinzi ni baba kwa ushindi na fadhili jina la Yesu kwa jina la Yesu amen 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 asante murakoze